Hello kids, today we start sound of vowel U. Short sound like S-U-N sun, B-U-G bug, S-U-B sub, N-U-T nut, C-U-B cup, B-U-S bus, C-U-P cup, B-U-D bird. Next है long sound. Read long sound. C-U-B-E cube, T-U-B-E tube, L-U-B-E lube, C-U-R-E cure, P-U-R-E pure, S-U-R-E sure, M-U-L-E mule, R-U-L-E roll, S-E-W sew, F-E-W few, D-E-W dew, P-E-W pew। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।